Hachi meringkuk di sampingnya. Dengkurannya menjadi musik pengantar tidur yang paling indah. Adi memeluk Hachi erat. Dan untuk pertama kalinya, ia tertidur dalam kegelapan tanpa rasa takut. Perlahan tapi pasti, orang-orang di lingkungan itu mulai memperhatikan sesuatu yang aneh. Sejak kehadiran kucing hitam misterius itu, suasana di sekitar mereka terasa lebih ringan. Ibu Elara mulai sering tersenyum dan menyapa tetangganya. Studio Leo menjadi lebih hidup dengan karya-karya baru yang penuh inspirasi.